Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 1 tarík Julai 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé de yián ekkán kilip fúnoni baade hotá asé beci. Koume ki gorédde yián barbar hoóir. Zar funot bóle dout, ítar funde hout hout en hoóde mani dout uñtaile hosór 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 gorát táwa dout ola manúicottú uñta beci. Toi eto beci yó no uñta, samor uruwa fáça zamto hosór hosór uñtattá. Te koum keéngorí ere hoitám, koum ottú de dout óiye uñtani. Beci musibot, aijja fara, boilla fara, cikka fara. Yó ta hañsé fara ziín asé eriya, iíne beci Rohingya koumor hálot beci hóraf. Koumor hálot hóraf, héçe tabber hálot aró hóraf. Kemera ma hoóde zaga yíanor mazé tuáñra sáñti báiyain de ziín niki háttena lorasora goijjíl, éçe hon hon sáñti, hon, misá hotá hoói, íinore tuáñra mok bagire dóri dó. Hás gorí boilla farar cúkkuror fua manúic hoó de, tui to bála gorí sinibi añáre, añáre forisoi di. Hoói diba honnúa. Tor háyat giyé de, zindigi giyé de, kát báite báite. Bangladec loiyóre belek ham goitte goitte. Te tor bafo ki goijjé de, Bangladecor mazé Teknafor mazé gór accíl. Bormar theki no fari, Teknafor aigil goi. Teknafor esta hálar bridge mazé no fira, yíantu mal manúic tuli, mal fottor tuli ere, boilla fara loi zaiti, kintu amar ar daile ere ekula ati. Buijjó né? Hás gorí ere, añí tor no gór ere 2000 bar aiccí de asé. Tui añáre hono aijjó no sinos bála gorí. Tui ehónor mazé tui mok bagire sain sagiri goródde, net giri goródde, koumore dúka dódde, koumore lagai diyóre ki zulum goródde, yíanor mazé tor am jam ki óiye de yían tui nize zanos. E boilla farar cúkkuror fua manúic ore hoói de, buijjó né? Fera ya fer accíl iba goli gele niki feri ba asé, sob feri mas. Ibá óiye de boilla farar cúkkuror fua manúic bóle. Koumore hoóidde mok no táibo. Farailla uri bóle zane mori. Hétto zon ducmon óile tái no fare. Mogottú doóñr zan loibálla de duwá ducmon, zendilla Rohingyatti, hendilla Mogotti. Éçe uore Moge dec azad gorí félaibo hoódde yían no, en hoilé no fúne. Mongdu saide aiyóre Mog zitiyóre zaibo hoódde Mongdu Busidong. Éilla kitab iín no foillé keénde? Iín no óibo de yían tottú zana no foribó né? Kiyólla ei cis iín gorór tabbe? Kessú gonimot Rohingyattu asé, faiyé, híin tuli tuliyóre kiyólla di felor? Mog bagire tuai tuaiyóre manúic ín kiyólla dóra dór? Ínor anzam tuáñrare buru óibo en hoór. Toi ki óit fare? Bafi saiba deri. Ar kessú, iín honnúa hoó zani, WhatsApp or kilip eriba, mogor hotá beci hótara. Mazé no fira yíantu mal manúic tuli, mal fottor tuli ere, boilla fara loi zaiti, kintu amar ar daile ere ekula ati. Buijjó né? Hás gorí ere, añí tor no gór ere 2000 bar aiccí de asé. Tui añáre hono aijjó no sinos bála gorí. Tui ehónor mazé tui mok bagire sain sagiri goródde, net giri goródde, koumore dúka dódde, koumore lagai diyóre ki zulum goródde, yíanor mazé tor am jam ki óiye de yían tui nize zanos. E boilla farar cúkkuror fua manúic ore hoói de, buijjó né? Fera ya fer accíl iba goli gele niki feri ba asé, sob feri ma sorof beci óibo, Allah tor feri ba. Hotá buijjó né? Tui sorof ore ki ói zagói? Bála rastat ai zagói, mumkin tor ar ki hoó no fare. Tuáñra añí hoiyí de aijja fara, boiccu fara, yá baade aicca fara, boilla fara, iín tuáñra fara, iínor maincé añí nam hoiyí de iínor, ere kessú nam no dóri diye táibo, nam búli giyói. Ar nam dóri zidi tará. Te hás gorí tui Moloi Jamal, tui Moloi hoó de no né? Tui hondilla din Islamor alem boinnos hoó de no né? Dojjalar ham kiyá gorós tui? Tui hondilla Moloi Jamal? Tui hondilla Moloi? Moloi hoó de ibá. Elóm foriyóre alem bono de, tui dojjal ham boinnos. Fetin niye foijjonto 9 lak bosór elóm foriyóre, aijja ita furi ore aza ziror, gattú uri giyói. Te tui ki gorós? Sóro bore sis bis zin yó te je, in, in, tuai tuai ro, do, de hok korba indra, tuáñra foóñsai dibolla cesta gor. Zodi ya Mog bagire tuli tuli de holo, te Mog bagi tuáñr baf, baf no, Mog bagi, ya Mog bagi tuai lat faiba né? E kurir boin. Mumkin ya Mog bagi tuai lat faiba né? Moloi Jamal tor hoóidde. Maijja farar Mone Jamailla, Harun, Foilar fua. More, Hargo Harunna. Tarfore Bulla farar Cukkuror fua, Manujja. Manujja tore de beci sóro sóro lager. Tui de beci gomar halot accíli. Ehón endilla hoi giyós goi. Sór ore ki ói zagói. Iín añí tarif fara, iín buni zobani dite bois, ar zonor bois no. Añí tor horkot, tor iínor horkot deki zani re hoide. Noóile no hoi aito. Are Aijja farar bái en táibo, Buccu farar bái en táibo, Acikka farar bái en táibo. Añí hoite hotá yián no hoiyóre honikka, no, hotá hoite no hoiyóre honikka gori fare no so. Añí sói yián hoite hotá yián. Ar hotá dórile are, buzi buzi acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iín WhatsApp or clip aiccé de. Onora HAC iínoré fúni nogoron betor no ni, zanor lalsi. Faraillar loi ducmonai e hát gor loi haçe de. Iíno dure dare ziran loi no. Ziran loi ducmoni goille fara sári zaga fore. Oinno farat gileyó báca yián hoó. Mok zaibo goi. Arkanor zobinottí Mok zaibo goi. Mogor hálot ki óibo de yián Moge yó hoi no farer. De yián ekkán news, ítarar kinna news agency ziín asé, iíne support gorér. Lekin Urópa Amerikar mazé añárar koum bóra de, ezzone tura tura goríyore udda gorér buliyore, fottí agency mazé, fottí organization mazé tura tura gorí udda gorér buliyore zettaran gorér. Allaye rahmot gorouk nizor koum. Toh añárar support court óite dóriyoré Ruasu foijjonto, public foijjonto añárar support eçe beci. Añára Mogor uore zaffurai fora foribó de. Yián kiyal gora foribó prai somor mazé. Háilla sairgán gór zali diye. Cuezar mazé sairgán massán gór, kuijjar mazé oindora diye, moindora diye, gór. Toh Moge zali diye de. Kende? Moge zali diye de. Hodún maincé hobo tui zanon no de, edde dóre táiyore military ye zaille de. No, no, Moge zaille de. Tuáñra ki zano? Moge military fucak findiyore aiyore zali diye de. Yián kende Moge, Aijja fara, Boilla fara, Acikka fara, yián Tata Hañsor fara ziín asé, eçe Moge cónconar de beci deri ór. Héçe Moge cónconar, cónconar fóti Rohingya koume hítarare randi bariyore bát kabar diyore beci deri ór. Ken? Tei edde cit kabar yián to hala hañsat hokkán faraiyé. Tei zettót beçiyainde randi der, beçainde piyong goriyore hár, Mok aile, Borma aile ítara sólibo en hoór. Biccác gorí gorór deri. Tóile e fara iínot mazé ze musibot muúntu Allah no gorouk, Rohingya koumor uore de dunuwa ducmon onora zano. Héçe ettorfa uggúa koum zibáttu bol nái, zibá niroc. Mok edde Bormare mafile Borma barik. Mok niroc. Bormar loiyore kissú sá suimu goille, Bormare saidor mazé zodi rakó de óile kissú gonimot faiba. Mogottí kissú no faiba. Bormaye saile ehón tuáñrare listot mazé golai faribó. Political issue no golar deri. Moge tuáñrare asé de híyan hári loiyé de Moge. Ziyán tuáñrattú asé yían hári loiyé de Moge. Bormaye borabor dil. Ene Onsengor saicók mozin borabor ham ói accíl. Hári loi félaiyé de híin óiye de Moge. Dhoilla bodhoilla system banaiyóre. Tuáñra odofat fura zaita goi. O haçahaçit fura zaita goi. 41, 42or haçahaçit fura zaita goi. Híyantu kissú Rohingya manúic Rongpuror mazé dáiyore aigil goi. Yá India yó no óiye, Pakistan ó no óiye, Bangal ó no óiye, Borma yó no óiye. Bekkín giyar sorkaror tole, British sorkaror tole. Ítara Mog ókkole Rambirittí lóti haça dóri, ekútti haçi, kissú manúic haçi félaiye de héçe, kissú juan cuan, e hatgana manúic dáil goi buli. Éne tuáñra foida óiyo de zaga yíanot mazé. Tuáñra foórai félaiyó né ki cisínoré? Híin mok híin. Tuáñrattú enken decór mazé za zónote bicí. Ar tuáñra decót foida óiye de manúic híinoré de gulmoris hoñriyoré mukót mazé de, fú de, azan doiyattú, azan zibáiye de, íbaré ebbe gulmoris hoñra baibó, zalmoris hoñra baibó, morgor ekka fú de, ekka tesófan. Hoto dóilla eggúa murubbi ókkole hoóde no, tuáñra híin uddá no foóde néki? Íin de noiya riti ribacor mazé ena uçí giyói, ehón gulmoris no de. Ótfa eniya. Tuáñra de furan manúic, 40 bosór, 45 bosór óiye de manúic íin óile furan no né yíanti. Bout furan. 50 bosór óiye de manúic íin bout furan no né. Tuáñrattú de, tuáñrare de hámaka diye, córmor faní diye, tuáñra foijjón endilla de. Ótte maincé hoóde sor gualoi bóle bor gualoi fúan. En hoóde yían ekkána gorí dilor mazé lageyó, en keén óibo ya, musolmani hasiyot ekkán no táibo né, endilla lage né, mogor sor gualoi bor gualoi fúan, en hoóde yían borabor dóre tái tái. 1941-42 or mazé beci issá Ruáingga sák gorí haçi fura félaiye. Hone? Moge. Ó lazor lazor no dóre de, gorom faní no de de, bira sára maincór fuain sáin ókkol. Zara Mogore sáñt dóri riya. Zara Mogore sáñt dóri, ítarar hotá ari. Tóile tuáñra hodún héndilla corom háiya porda nái, no tákonot uidda zobinot mazé, bilor mazé biyaiyé dé héndilla hodún maincór fuain tuáñra. Étalla Mogore sáñt dótte. Tuáñrar maáttu fusár gorí so. Tui hono mamore bilor mazé, fuar mazé, tommos kuñçát biyailí né fusár gorí so. 1942 ot, 41 ot mazé manúic endilla haça haitté dé, ze haçar mazé Ruáingga sair borattú tin borat kaçi félaiye, ek borat Ruáingga asé dé. Ek borat Ruáingga asé dé. Te ek borat Ruáingga híinottí tuáñra foida óiyo, fóti kessú, Catga yián ziyán nam tam asé, Catga, Rompu, wagaira wagaira, iín do asé, Solomma Zolota iín asé, nam oinno dhoilla deri. Ehón de Citigang óiye, yar bade yar age Cañçiya óil, yar age Catga óil, yar age oinno kessú óil, iín bodoli bodoli eddúre taiccé deriya. Kintu kessú manúic fóti eçe tuáñra, manúic kintu zaibar cómot Rompur ot dá dai, hoódde Rompur. Rompur ot yá Borma nái. Borma asé, hókumran nái de. Hókum goróinna nái de. Mane, héndilla woktot Rongfuror mazé manúic 8 bosór accíl, 8 bosór. Rongfuror rifuzir mazé. Híin ó Ruáingga, sair borat gorí Ruáingga tin borat haçi félaiye Moge. Toi ek borat híin Rongfur ziín cobab ókkol de accíl, híinottú kessú fuain sáin óiye, ítara kessú biyaiye, ar kessú de asé, kintu miyal jual óiyoré zaiyóre fotor modde biyaiye de maincór fuain tuáñra. Buzá zadde. Kiyá? Háñssura, en hoóde na háñssura tá, en hoóde zaga ekkán de fúinno. Háñt dóroní fua mare, en hoóde in Rohingya hotár bosón ókkol eriya. Toh, háñt zora beggún dol óiyoré tuáñra ek zora foida óiyo diya. Mogoré sáñt dodde híne. Ói cissán tuñí hoói no faro de, mane Rohingyattu community nai buli buzódde, tui Rohingyattu somaj nai buli ore buzódde, lekin Rohingya somaj zettór mazé uor mikká zagi uçíbo, tuáñr holla fuan ói zaibo e sular mazé. Rohingyar somaj zettót Mog íne añáráre, Borma iye no, kiyal gora foribo de ki no? Borma iye no, Mogor hísabe Borma simple firista, sadaron firista. Kiyá Borma koumor bútore musolman nai né? Borma hotá hoiyóre Allar manede no fúno né? Mog héndilla bura. Hé kisimor bura Mok. Yían uddá keén hoó zane kiyá, Rohingya koumor bútore elóm hoóde hín Allaye no de falla, aijjó añárar monti no foré, mor monti elóm ola no foré. Elóm ola zano yar, elóm ola mane zano yar no foré. Ó ekkán ki hoilam de, noiya zomana sahaba en hoilam de, yíanoré hodún Israile taniyoré Folostinor uzu logil goi. Israilire zin, Israil hoile Allar ducmon. Israil hodin Allar ducmon, ze koumor uore Allar laanot asé. Koum zibar uore Allar gozob asé. Kuran hádisor zoriya sobut. Endilla hodún maincé loi zaiyóre en ten goittíl. Yá yó ki hoó, in tara ana zane no hodún hailla tailla gorí. Te endilla Mogore sáñt dódde ze bura maincór nosolor fuain ókkol asó, añárattú honó gail no dir. Tuáñrattú zana foittó de Mog hodin héndilla bura koum de yían zaniyóre ítarare sáñt no diya foittó, dorhar foille boói tái faittá de. Zan hárai félai faille hárai félaittá de, lekin Mogore sáñt diya no foittó. Aijja e zagar uore tuáñra Acikka fara, Boilla fara, Aijja fara, Suda fara, ar king king zin zin hoór ere inor mazé Moloi Zamailla, Zamal hoó de, añára ere nam rakí no zani hísabe, eilla rakí diriya. Toi ere Zamal hoó de uñçor uwa. Toi ar uggwá Mahamud nonne ki nam hoile, ine tine goró din tuáñra zodi sóiyi óiyo de óile, Allahe zan basó. Kiyá? Añárar kúnor mazé uggwá kún zoledde, got got, got got, got got goredde yá. Ene, ehón haçiyóre zodi lou dahái foille, añára lou daháitam tuáñrare. Kúnor bútore uggwá got goradde. E Mog. Ibár zoriya añára dec saijjí de. Age yó hoilam, fattór killar mazé, añáttu ibáre tuáñgor duizonó no táibo, ezzonó no táibo. Añáttu ibáre tuáñgor. Fattór killar mazé. Añí Mondu aiyóre Moge tulí di baade, fattór killa báñgi di baade, meçir suk boói no faittám de, meçir suk mottú ibáre dhoóñr Mondur mazé. Handuwa suk hoó de mottú ibáre dhoóñr. Uggwá 12 bosóijja fuafán meçir suk. Keéngorí boibá tuñí? 12 bosóijja fuarettór lambá goríyoré haçibóu ene. Uggwá meçir sukor mazé 500 hondha mariyóre handót tulí dile, añára ekkere uggwáre mari tulí diyé de, burá sidda farar mazé odot mori giyói. Nam asóle ki nam no zani, Builla buli hoó nam, mani Builla en hoó Mogor. Asóle ki nam há hoi no fari. Dóro na 50-60 bosóijja manúic ere dukkór zala giyé, feçor zala. Odot mori giyói. Ene bóle zidda añára meçi háitte giyé. Toh añí meçi boi no faittám de. Farailla ókkole loi zaibar cót gorib manúic en hoi, áttua suk, gura gura suk haçe de ottót more dhakiyóre loi zaito. Itarare yó loi Ruáingga manúic dhakile 1 gónta dóra ham óiye, 1 gónta 10 tiya 12 tiya dóre zaile, ei, añárar kessú, añára kessú. Añí hoidde, añí hondilla, añár góror mazé hodún sombot asé de añí yó hoi fari. Añár arailla farailla yó zane. Añár arailla farailla yó zane. Añár farar manúic bekkún asé. Añár boitta añí kúb tuáñgor hoidde. Añár bafor boitta, añár dadar boitta añára kúb tuáñgor. Añí zodi maincé hamot dhakibálla boi táki de, hone goijjé de Moge. Tóile añár kúnor mazé ekkána gorí óre eçé louwe gotgorat diya, mane louwe gotgorat de, ehón zodi tuáñrare haçi óre fúañ mazé zodi eilla gorí dahái faittám, añí daháitam. Wallahi daháitam. Endilla hóraf Mog ín. Mog hín endilla hóraf bura. Ruáingga koumoré lorai lorai háitte feçottí fuaré engorí siriyóre uor mikká mela diyóre. Ham elola maiyafuain áñçi nofaredde, hoor zafai diyóre aigiyói de. Ebe hoódde tuáñra basi zogói, añáre mari felók mok hén hoiyé. Tuáñrattú hín monot nai de. Keéngoríyóre tuáñra aijja fara, boilla fara, indi sorot mazé ziín asé, indi sor hañsá, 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 iín asé, sor hoódde. Doijjar soror, doijjar ikká 500 kilomithar uddá sor hoó maincé. 5 kilomithar, 6 kilomithar uddá sor hoó. Kiyá doijja hoóde yíano sor héddur ta detto. Emmikká zeddúr mur, héddur uddúr 10 uddúr uccá giya tane, biza táke. Étella sor en hoóde. Te Rohingya hotá ma hoóde sor gual, er bor gual, mone hoóde bekkín no, bekkín no, dindar manúic táibo. Warna hín tiki dóro masalan Farampur madrasat tiki óur ugottú thiañ lode moloi ki no uçé né. Ala dile añára dekkí de héçe de uggúa yó uddúa thiañ sára honikka biya goijjé de no dekí óur ugottú. Zagói beça, e bosór muc boillé, thík thík fua fonná fori untí aiyér de, bafe bou tuar de eçé, añára bicí lof faiyí. Haiyangkhali madrasar, Ferampuri madrasar, wagaira wagaira, zine zine ar bout madrasar lof faiyí, bana hailla gai ano. Te hoódde, te endilla Mogoré tuáñra zodi sáñt dór en hoódde, tuáñrar gairot hoçé giyói en hoódde. Sair borat manúic haçi, sair boratottú tin borat manúic haçi félaiye. Rohingya beggúnoré sair borat goró, kintu tin borat haçi félaiye. Duwa gori manúic Rongpuror mazé dáiyoré agil goi de. Ei manúic íine héçe zai, intu kessú, intu kessú miyaloi tuáñra foida óiyo. Añára fattir gilla giyé de ottót Musolman fara ziín accíl, íin beggúnor modé Mog bua gorai félaiye. Tuáñra noódda sinói. Sorgua ókkole, borgua ókkole, noódda sinó. Añára zettót fattir gillattú Mongdu aiccí, tuáñra ta zedege Rohingya ókkolottú hoóde théng anctúa niya, Alla dile beggúne Rohingya hoódde no niya. 94 óile, yiántu 20-25 bosór age tuáñra Rohingya no accíla. Aijja tuáñra Rohingya hoódde. Añára zettót Rohingya manúic, hala hañsá masá tuikká tuikká hókumot aniyóre sorkare diyé gái. E sular mazé tuáñra hoóde Rohingya aiccé bóli, ítarar matbul hondilla hoó zani. Ítara solafira hondilla hoó zani. Goi théng anctúan, suk sarigúa, gal diyam bóli tari, tuáñra duri, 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 ikká, ikká. Zeçe zeçe Rohingya asé, eçe eçe saitó gila tuáñra Rohingya bóli hoi. Aijja tuáñra yó Rohingya ói giyó goi. Abo óile ó decót asé, óile ó goi. Añára no hoóidde no óito. Kiyá ó dóile gom hotá na, añárar zonosongya barilo. Thík asé né? Baijje. Ei Rohingyar kalcar yián no lo, tuáñra Rohingya gán loiyó de. Tuáñrar bútore fura gura tuáñrar bútore hóraf cis yián asé. Étella añára Rohingya manúic, añárar ekkán kalcar asé, añára bicí uzu manúic duniyar fore. Duniyar modé añára bicí gom manúic. Étella thaim asé. Fursa foódde ottót Mogoré sáan noiddo. Mogoré sáan noiddo. Cóizar mazé ziín hailla kujja fura diyé, gór fura diyé, iín militeri maijjé dé no, iín Moge maijjé dé. Moge kiyólla maijjé dé, Moge fura diyé dé, Moge militeri ókkol maredde, hítarar hañsé iín ítara rakí dé. Mogor namottí bonnai háthi zaibo golla, militerir namot bonnai uçíbolla, híyan goijjé dé. Uggúa maiyafuattí bóle 13wán cokkor asé, 13wán cokkor. Eçe sirif ekkán bála asé dé cokkor, aró 12wán bura cokkor asé. Hom se hom ín toile ekkán diyan cíki no faro no tuáñra. Kintu óile ekkán niyan cíkita, Moge ki gorédde cis yíanoré tuáñra dóri faittá. Aijja tuáñrattú Mogor sáñt diya no óitto. Hodún niroc Mog, ar tuáñrattú mone yó keéne hoór? Mongdu Busidongor, Rasidongor maincóre Moge zalaite, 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 zalaite tuáñrar fundor saddi foijjonto no raké. Fen udda no raké, tuáñrare longi udda finto no der. Noóile tuáñrar baf bái ainde bidecótti ze fucá der, Mongdu, Busidong, Rasidong, inore tuáñra Tongir faárore durusol gorí faittá de no né. Bidecótti ze fucá tuáñrar elakar mazé zar, in tuáñra héddur usol gorí faittá de no né Mongdu Rasidongore. In beggún haré hábai félai, in beggún Mogore hábai félai de no né tuáñra. En hono gór asé né, tuáñra Mogore no hábo de, no do de Mogore. Táibo né? Endilla chance faiyó de ottót tuáñrattú kún gotgoraiyóre hín beggín lou gorom ówa no foittó né? Añára musolman, éçe uore zaiyóre Mogore añára baddadare maijjé de ítare lof faiyí, ítara tuáñrare maredde keén hoi, iín añáráre maribólla aiccé dé, añárar zobin háribolla aiccé dé, iín añárar decór manúic no, zagaiyé yián añáráre engoi tuáñráre maredde. Keén? 1985-87 mazé. Eto dinot Mogor kiccú foroiya ókkole Ruáingar babote beci bura bura alfaz ókkol leikké de asé. Kitab ókkol leikké de asé. Mogottí foroiya no accíl. Hé sular mazé Rengunottí ziín operation óito, military, ítarare keéng hoi maitto de, Mog ókkolore hoó de Arkanore Moge gili félaiye, Bongalottú Mog ókkol goli goli. Hé sular lóti yián Pakistan accíl, Bangladec accíl, lekin Bangladecor hókumran no accíl de, Pakistanor tola accíl de. Lekin 88 85 hoó de iín 71 mazé azad ói giyói. 71 mazé azad ói giyói dec yián. Ziín Rengunottú military special operation óito, bana Mogore maribólla aitó de. Mog dekíle fiça. Ke tará na Mog hotá zane, na tará Borma hotá zane, kiccú no zane. Dekíle mara cúru, fiça cúru. Ítara dekíle eén dada aitó de, fulic military dekíle, kiyá ítarattú kiccú nai. Trawler or mazé uggúa ítarar bajo buli hoiyóre uggúa manúic uiththíl, Bangladecor muckalir. Bormar trawler or mazé. Íbaye ítarare sahara diye, zaga diye, lekin military operation óile ítarare special di feçaito de ki Arkanottú Mog ókkol lorai dogói, en hoiyóre di feçaito de. Tará hé mara maitto ítarare. Cis yián Moge tuáñrar uore keéngorí tuli diye hoó de, yá Mog tái farer, Musolmanottú dago forer. Tuáñrattú toóu gairot no óiye. Gairot hodún endilla hodún cis no de, ezonore ezone zefot gorí, kussat gorí, atok gorí, háibolla, loibolla, boribolla di fare de. Bas, tuáñra Allah bekkúnore dase hefazot gorouk. Kucíc goró. Mogore sáñt no di tole félai di duñraibólla. Mogore sáñt no di tole félai di duñraibólla. Zaga yíanottú Mog duñraile Borma tok. Borma tákile tuáñra milmilap goríyore tái faribá 20 bosór, 20 bosór, 50 bosór, 100 bosór baade kamiyab óiba. Ar Bormattú dec asé, dec yián Bormar dec. Híyanor mazé tuñí tuáñre kobul gorár fóti fóti tuñí citizenship, passport, wagaira wagaira, fonná fora, en ten, com, bekkún akkuári faiba, Mogottú kiccú no faiba de báiyain. Mogottú kiccú nai, Mogottú kiccú no faiba. Bormattú bekkín faiba tuáñra. Bormattú bekkín asé yó. dibolla. Political issue di no farer, no der. Dibo. Dibo. Báf buzíyoré dibo de, eéñte no. Báf buzíyoré ki ór, hoikká faida ór, ikkát dibo de. Eçé zodi Mog ziti zargói de óile hítarattú zagói foille tuáñraré de nelai diyé, tuáñra fakka Arkanor zobinottú át dui felaiyó de yían. Moris surot dóha no foribó. Eéñte lamba dol ói lorai goijjíl, haittíl, maittíl. Fattirgilla elakar mazé cót cót fara ókkol musolman zaiyóre boi no fare. Bekkín Moge dóri félaiye, zaga zobin bekkún. Mane, te yíaiyó, ítara íbar mazé kamiyab óiye de, 42 íbar, yá fíddino Mog ókkol aiyóre, ikká tikká, ikká fót, Meribungot, endilla mazé, ar zeçé zeçé musolman asé, eçé eçé cóor ókkol, fara ókkol bañdí bañdí Mog ókkol buwa goráiyóre, yíaiyó kamiyab óibolla ítara sát de. Tuáñra aijjó ítarare fún duwaitar. Ín tuáñrattú buzónot no aiyé. Hé maa bafe tuáñrare ekkán córom hoó de cis ekkán gura mikká gorí ero fut. Aifor zaga no saiyó, aifor zagar mazé át no diyó. Aifor zaga sailé suk zagói. Aifor hotá fúnile hanná fang ói zagói. Aifor hotá hoilé gal buk ói zagói. Illa illa hodún tuáñrare hodún córom cíkai no de né maa bafe, mosolan. Tuáñra de honó gas façi, bañc façi no, ek boitta tuáñra sailé, tuáñra yó god insánor fondotte ói aiccó de illa hodún manúic. To tuáñra Mogore sáñt dor hodún bas. Yián bezuitor de. Añárattú Mog en hoilé lowe got got, got got saá goron de ibán gore. Lou kuare got goraite, got goraite gon ói zagói Mog en hoilé. Hé Mogor nosolottú ken tuáñra foida óila en hoitte. Illa eçé asé. Ekzone hoil, hodún, zilafi ekzone beha banaiyé de buli ere nokcá ekzone deikké. Zilafi buli hoiyóre beha beha gorí ere banai diyé de. Hode beha gorí gura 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 banaile híba zilafi. Ya sini di há za, ya miçá di há za, híba zilafi. Zilafi ar uzu ói no fare de noni. Zilafi uzu gorí banaile honikiye zilafi no hoó ídore. Uzu ken zilafi. Eyó Rohingya hotá, añárar hotá, catgar hotá. Tuáñra tohón Rohingya hotá 2% uddá no buzór. 2% uddá no buzór, híinore aró catgar hotár de asé Rohingya hotá buli hoilé ki ore duniyar mazé híin Rohingya duniyar. Gorór, gorór, gon ladde gorór, kessú aiyér, kessú hái farór. E añárar hotá iín ziíne hoóra, iín zilafi. Zeén ar uzu ói no fare, hotá iín hoódde manúic iín ar honó dóilla uzu ói no fare. Zilafi dóilla honó dóilla uzu óibar nái. Gúri gúri, gúri gúri, gúri gúri, manúic iíne. Na zubanoró thík nái. Iman ta Allah zane. Bas, gal mari hoói no fari de, iman asé hattó na asé nái. Iman ta Allah zane. Baki, ó Allah, endilla ken zuban ibá hoór buli tuáñtte endilla bura ówa foribó niki? Endilla hóraf ówa foribó niki tuáñtte? Hondilla akkol demak sára Arkan Army Brotherhood bole, ó mare jahel, ó mare cóor, cóor. Híyot goi hoódde Arkan Army Brotherhood bole, koum zettót fusár goijjé, hoódde koumi bái beggín baf adome biyaiye de hoódde, hétolla bái dakidde hoódde. Ó bazi jahel, beiman. Hoto beiman. Hétolla kumiror dóil, kumirore háñdai fiçi tiçi ere zodi dua gorí bad dile les besi. Kumirore háñdai fiça tiça diyére lorai baijjai taijjai Duñrai dilé yó bíçar dure dare gúrat táke. Dua gorí bát dile mottor ekkán gusso mela dile les bisi, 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 bisi. Kuñiror dil. Uggúa kuñiri. Engorí Moge haitté dé. Engorí Moge maijjé dé. Endilla gorí tin borat fúrai felaiyé dé. Manúice tuáñrar ziín murubbi ókkol asé, híine dáiyoré Rongfur zaiyoré baiccé dé. Há? Endilla woktót dá. Íinoré yad no raké. Arakan Army Brotherhood en hoódde. Ó bazi jahel. Allahe tái tái kobi kobi mone hoó de añára eçe hodún manúice mockari mockari hotá hoó de, hoó de iínoré nun di burai gorá foittó. Noóile noóibo. Buijjó né? Toóu endilla maincór loiyóre tuáñra bot usulub goillé honó sual nái, tuáñra bot usulub goró. Nize basibálla goró. Ziíne kuffaror loi sáñt der, evidence asé, sakki asé, video asé, hotá asé, ítarar loi bot usulub goró. Bura acoron goró. Kuffar mani tuáñre zibáye nuksan goijjé híba bor kuffar, kottor kuffar. Tuáñre nuksan goijjé de híbaye. Endilla gínor loi bura acoron, bura giya iín goró. Yíanor mazé tuáñlla muckil noóibo buli buzír. Tuáñr nosol fúrai felaiyé de hítar loiyóre. Ítar loiyóre gom kúalar de hítar loi uddá bura acoron goró. Mogor loi ziíne gom kúalar, hítarar loiyóre uddá solafira, maacarator, somazor mazé hítar loiyóre uddá bura acoron goró. Mor kiyale nuksan noóibo. Ziín Brotherhood hoór, ziín maa besoya, zi besoya, uri besoya, taloni besoya, ziín asé ya, iín. Iín óile tuáñra bura tesor sáñte bura hásolot giya goró, faida óibo. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah bekkúnore toufik douk. Onora cót dui cót báiyain, tin cót báiyain de sóot de ítara. Allahe boro dukkotte hotá iín hoiyé. Onora fúnile aró báiyaindore táiyaindore di feçaiba. Iín eriya.